Kapado Bundo Kanduang, kami mohon untuk mancaliak pambawaan yang dibawa oleh Bundo Kanduang dari Jorong Tangah dengan peragaan tadi, dengan temanya yaitu adat maanta, adat induak bako maamba. Induak bako, adat induak bako maamba anak ujuang ameh jadi pangulu. Adopun isi dulang yang dibawa oleh induak bako, randang 12 saik, nasi sakatidiang. Untuak dulang nan kaduo, induak bako mambaok paneram 12 buah, kalamai sapinggan, katan sapinggan, aji sapinggan, pisang batu sasikek, pisang rajo duo sikek, diganti samo jo pisang buai. Untuak mampasanang ati anak ujuang ameh, induak bako juo mambalikan sapatagak baju untuak anak ujuang ameh manjadi pangulu. Yang mano isinyo Baju dari induak bako untuak anak ujuang ameh manjadi pangulu. Topi, kain saruang, jo kerisnyo, jo saluaknyo. Ya. Buah nan diganggam ka ganti buah tangan dari induak bako. Bungo nan dipasuntiang ka tando urang tuo-tuo dari induak bako, tando basanang hati. Nah, sekian dari kami, peragaan adat maamba anak ujuang ameh manjadi pangulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah penampilan dari Jorong Tangah dengan peragaan proses adat induak bako maamba anak ujuang ameh jadi pangulu. Bari tepuk tangan yang meriah untuk Jorong Tangah. Dan semoga setelah ini pesan dari Pak Sek kita, mudah-mudahan kita maanta Pak Jorong lai. Baik, Bapak Ibu, kami persilakan kepada peserta dari Jorong untuk peragaan adat Salingka Nagari Padang Taruk. Kita minta kepada peserta nomor lot 6 dari Jorong Titi dengan peragaan adat maanta bubua bagi minantu yang hamil. Nah, ini